bani umuntu ozawushumayela lapha kuyophela lo nyaka mina ngifuna ukuyemvuselelweni ndiyozala abantu hayi usisa baseGqeberha sebedinga nayo le message amen andiyazi nobazalwana ndiyazi make kubuyisela uYesu kule ndawo yakho usawufa yena ungathatha uYesu sivume sibe kule ndawo yakhe uzawufa uthatha uYesu umbe kule ndawo umbeke lo mhla usindiswa wayemuqoka wangazi noma udibene nini ukuqoka because uYesu sendaweni yakhe. That is why I said yithi ukumkani bakho makufike ngiyakholwa ngokusiza uproduce amakholwa nanda noba ngathi kamena bambalo ndiyabonga la ambe nabanye noba bangathula siza